Martin , korvpall on küll meeskonnamäng , loomulikult mängis terve meeskond , kuid täna sinu poolt väga hea esitus , usun , et jääd ise ka rahule . Jah , üritasin teravalt mängida ja hoida teravust ja teistel olukordi endale , et no, sain nagu alguses käima ja püüdsin olla meeskonna ka nii palju kasulik kui suutsin , aga selles mõttes , et kui ikkagi no, vahe jäi natuke suur , et oleks võinud ikkagi jääda alla kümne , et siis on nagu oleks vähe rahulikuma südamega minna sinna teisele mängule , aga midagi ei ole veel kadunud selles mõttes , et püsti viska kindlasti . No Martin , see 10 punkti , no natuke rohkem küll ütleme , aga just see 10 punkti esimesest veerandajast jäigi nagu kollitama , et oleks see nüüd noh , ütleme nii , oleks , aga ütleme , see lõpp oleks hoopis teistmoodi olnud , kui see 10 punkti ei oleks jäänud nüüd kollitama , mis jäigi esimesest veerandist meil . jah , et nad meie nagu jah , nad viskasid selles mõttes kõik keskpositsiooni visked nagu viskasid väga enesekindlalt kõik sisse , et meie nagu jah, olime , et üritasime nende kolmesed nagu ära võtta ja korvi alt , et nad ei saaks , aga nad said selle esimesel veerandil jah , nagu panid keskpositsiooni visked väga palju sisse , et väga nagu rasked ja enesekindlad visked jällegi , et aga no pole midagi öelda , et nad on ikkagi , klass on neil olemas selles mõttes , et sellised visked nad on harjunud tegema ja panevad sisse . No Martin , kui suured võimalused neil siiski nüüd , no vahe on jah , üsnagi suur tegelikult ikkagi , aga on meil mingid võimalused olemas veel Lätis Valmieras ? Kindlasti me püüame vähemalt . jaa , ei , ma ei usu küll , et see vahe nüüd nagu nii suur on , et nagu lihtsalt seda mängu mängima sinna minna , et kindlasti jälle saame alguse käima ja saame ette , et ega see siin tänapäeva nagu korvpallis , ega see vahe ei ole midagi nii suur , et muidugi lähme seda mängu ikka võitma rohkem kui 13 punktiga . Õnne rohkem , õnnestumisi rohkem ja tuleb ! kindlasti . Läti fänne oli ka täna siin , loodame , et siis tuleb ka Valmierasse Rapla fänne . no loodame , aga ma loodan , et Rapla fänne tuleb ikka rohkem kui siia Valmiera fänne . aitäh , Martin , jääme koos ootama ja edukat järgmist mängu ! aitäh !